Hızlandırıyorum Ömerciğim, başlayabilirsin. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Güzel, hızlandırıyorum. Başla. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Çok güzel, hızlandırdım. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Madene gitmiş. Adam Bekle, madende bekle, badem başa yemiş. dön. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Hızlandırıyorum. Başla bakalım. Birer birer gidiyoruz. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Ömer çok iyi gidiyorsun. Hızlandırdım. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Hızlandırıyorum. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Hızlandırıyorum. İyi gidiyorsun. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Hızlandırıyorum Ömer. Çok iyi, hadi. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Hızlandırıyorum. Çok az kaldı, son hıza. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Son hız, hadi. Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Madem ki adam madende badem yemiş niye bize getirmemiş? Kocaman kalp gönderiyorum sana. Gelmedi, geldi. Çok iyi okudun, aferin sana. Şimdi o zaman dur, şunu kapatalım önce.